1900 сыллаахха суруллубут Өксөкүлээх Өлөксөй Байанай алгыһа айымньытынан саҕаламмыт саха литературата быйыл 125 сыла. Бу саха омукка сүҥкэн суолталаах бэлиэ кэрчик кэми көрсө Тааттаҕа сахалыы саҥастараатын саха омук сайыннын диэн киэҥ кэпсэтии тэрилиннэ. Саха тыла өспөт үөстээх, сүппэт, симэлийбэт дьылҕалаах буоларыгар өйдүүн-сүрэхтиин долгуйар, харыстаммакка хамсанар дьон саха омук сайдарыгар олохторун анаабыт улуу Өксөкүлээх уонна Ойуунускай сырдык ааттарыгар сүгүрүйүүлэрэ Ийэ тыл туһунан киэҥ кэпсэтиигэ ааны тэлэйдэ. Ытык сир сэһэнин, Өксөкүлээх олоҕун сэгэтэр, Байанай алгыһа айымньы туһунан өссө биирдэ толкуйдатар Таатта түмэллэрин быыстапката тэрилиннэ. Бу айымньытын суруллубут кэмэ өссө кэлэ илик. Дьэ бу күһүҥҥү ыйдарга булт кэмигэр хэтинньи ыйдарга тиийэн төрөөбүт учайыгар тиийэн онно да хуруйбут дьиэтэ-уота дьикти сир анныгар хаһан оҥоһуллубут дьиэһигэр олорон бу айымньытын айбыта. Дьоһун дьоммут куттуун-сүрдүүн уйаҕас өйдүүн-санаалыын уу саха төрүт тыл баайдаах буолан саҥарбыт саҥалара дьоҥҥо тиийэр эппиттэрэ-тыыммыттара ыллыктаах, айбыттара-туппуттара суолталаах. Алта сүүстэн тахса кыттааччыны түмпүт бу тэрээһин түөрт хайысханан барда. Саха литературатын төрүт үгэстэрин туһунан кэпсэтии, саха тылын информационнай эйгэҕэ киллэриини ырытыһыы, Алампа айымньыларыгар саха аймах сарсыҥҥытын туһунан санаа атастаһыы уонна сахалыы тыыннаах саха ыалын туһунан сэһэргэһии буолла. Бэм улааттахпына оҕолорбун барыларын хахалыы иитиэм. Барылары бары хаха буоллуннар гына. Оҕолор булаҕына хахалыы хаҥараннартан киэн туттуохтан наада. Оччоҕуна бэйэ-бэйэлэрин кытта, оо, мин хахалыы бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэн сахалыы. Уонна ол оннук буоларыгар булаҕына биһи дьэ улахан хастаах көлүөнэ хобур. Уонна биһиги эдэр төрөппүттэр биһи дьэ үлэни ыытыахпытын наада. Бу Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар 13 сыл сылдьыбытын тухары элбэх омугу кытта табаарыстаһан алтыһан кэллим. Өскөтүнэн бэйэн төрүт тылгын билэр буоллаххына уонна культураҕын билэр буоллаххына, эйигин кинилэр сыаналыыллар уонна убаастыыллар. Онтон мин санаабынан хас биирдии ыалга төрөппүт оҕотун кытта хахылыы хаҥырыахтаах, оччоҕуна саха тыла сүтүө суоҕа. Тэрээһин түмүгүнэн саха тылын самныбат саргылыырга туһуламмыт резолюцияны ылынан бу соруктар олоххо киирэллэрин туһугар үлэни торумнаатылар. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Таатта.